Kami telah mensurvei 100 orang. Ada 5 jawaban teratas di layar. Kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Iya, Nabil. Ayo. Ngomong. Kesalak. Gak apa-apa kan? Gimana kesempatannya dilewatkan begitu saja? Gak apa-apa Padahal udah kan? cepet. Sayang Nabil. Bang Roy. Bang Roy Siti Injak. Betul. Kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Bernyanyi. Bernyanyi. Yes. Orang Batak kalau lagi batuk sulit bernyanyi ya. Bisa bernyanyi. Oke, coba orang Batak mau bernyanyi tapi batuk coba. Butet tapi batuk tiba-tiba. Butet. Lagi batuk tidak bisa bernyanyi. Iya. Survei membuktikan lain. Ada. Ada nggak ya? Iya. Kayak gitu Nabil. Mencet kirain ada jawaban. Ya nggak apa-apa. Berarti Munte mau main lagi atau lempar? Mau main. Main benar. Sapu bersih ya. Sapu bersih. Oke yuk bareng keluarga Munte. Wih agresif banget nih keluarga Munte. Oke. Jadi Maria sama Femina sama Duma adik kakak? Yes. Oke. Berapa bersaudara? 5. 5. Yang 2 kagak diajak? Jauh. Jauh. Luar kota. Di mana? Surabaya dan juga Cilegon. Cilegon dan Surabaya. Orang Sumatera Utara banyak itu ya merantau ya. Betul sekali. Ada merantau, ada merapat ya. Femina? Iya kakak. Siap ya. Selain batuk. Selain batuk. Selain menyanyi. Ya. Kegiatan apa yang sudah dilakukan bila sedang batuk? Menyetir. Menyetir. Menyetir nggak bisa batuk ya? Susah. Jadi tabrak. Tidur. Karena setiap batuk serem. Iya benar. Bisa. Betul. Menyetir. Siap. Tidak bisa ketika kita lagi batuk. Menyetir itu. Orang Betul Batak itu. sekalipun kalau lagi batuk tidak bisa menyetir. Iya itu. Iya itu. Survei membuktikan lain. Sudah 2 kali tetot, pertahankan. Biar jadi tetot of the day. Dev, yuk. Miss tetot of the day. Dev, siap Dev, Bang Dev. Ya. Kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Makan. Makan. Ya. Lagi batuk makan nyembuh. Coba. Lagi makan, batuk gimana? Nyembur. Ya bener. Ya. Kalau lagi batuk apapun jadi sulit ya? Iya. Termasuk makan. Survei membuktikan. Ada nggak ya? Ada nggak sih? Ada. Bagus. Ingat, ya. Untung di tengah ya. Aku penyemangat yang baik. Penyemangat kiri dan kanan, iya. Gak apa-apa tetot terus-terusan. Jangan. Duma. Iya. Siap Duma. Baru 2 nih dari 5, 3 lagi. Kan mau dapat 2 juta kan? Mau. Ya. Mau. Kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Berteriak ngomong kenceng. Berteriak. Cara. Gitu kan? Oh iya, gak bisa. Batuk. Berteriak ya? Oke. Berteriak. Ada. Ada. Survei. Ada. Ada nggak ya? Aduh itu, kok tetot lagi itu? Tetap lagi.
Nah ini boleh diskusi lagi, silakan diskusi lagi. Oke, diskusi terus, hati-hati loh. Jangan-jangan sekarang nilai kalian akan direbut. Mana nilainya sudah lumayan tinggi. Aduh. Maria. Yes, I. Ada 3 belum terjawab. Kegiatan apa yang sudah dilakukan bila sedang batuk? Minum? Minum. Betul. Bisa. Minum. Femina, Tenang Kak, tenang. ada tidak? Ada banget. Ada. Nomor 2. Ada. Ada sister, ada. Ada Kak. Ada. Buktikan. Ayo. Tadi di pertanyaan pertama nggak bisa rebut poin. Sekarang mudah-mudahan bisa ya. Mudah-mudahan bisa ya. Siap. Harus bisa. Siva, siap. Kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Beraktivitas. Beraktivitas, iya kegiatan apa? Iya, jadi beraktivitas. Iya kegiatannya Gitu loh, ngapain aja apa, jadi Miska? susah. Kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Bernapas. Sesak. Bernapas. Sampai lupa napas. Oh ya lagi batuk, lupa napas. Iya benar. Anin, kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Berbicara dong. Berbicara lagi. Gue tuh mah. Gitu ya. Nabil, kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Sulit tidur. Tidur, iya. Mau tidur juga baru bismillahirrahmanirrahim. Bangun lagi. Bangun lagi. Enggak. Ada 4 jawaban tuh. Beraktivitas. Bernapas. Berbicara. Susah tidur. Tidur. Enggak, pilih satu atau punya jawaban sendiri. Siap. Kegiatan apa yang sulit dilakukan bila sedang batuk? Sulit tidur. Tidur. Kalau lagi apapun tidur udah susah ya. Kalau ada, dapat nilai. Yakin. Membuktikan. Wow, ada. Aduh, keluarga Munte. Bukan minum, tapi tidur. Coba nomor 5-nya apa ya? Yuk, yang di rumah kita lihat bareng-bareng. Nomor 5-nya nih. Kerja. Beraktivitas selalu umum, tapi kerja. Untung nggak diambil aktivitas kerja. Dan nomor 2-nya adalah bicara. Aduh, padahal tadi teriak agak mirip, tapi ini bicara. Oke, beda ya. Selamat nyolong. Cuma di sini habis nyolong langsung girang ya. Wah, siapa nih yang benar jawab survei-surveinya? Kalau kalian mau nonton video seru dan ikutan jawab survei menarik lainnya, ayo dong subscribe YouTube channel Family 100 Indonesia. Jangan lupa ya, like, comment, dan share video ini juga. Terima kasih ya.